Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura sei disemina informasaun ba estudante sira kona-ba prosesu ba rejime jerál no espesiál hodi asesu ba Universidade Nasionál Timor-Leste. Ita-boot hatene katak ensinu superiór maka kaer kona-ba asesu ensinu superiór públiku instituisaun rua, UNTL i UPB. Liubá iha dia 5 de outubro, diploma ministeriál kona-ba asesu ingresu sai tiha ona ba públiku. No iha dia 9, iha dia 10, Exelénsia Ministru bá, kuandu diploma ministeriál sai, kompozisaun da KAES ne'e ami husu no reprezentasaun husi UNTL rua, UPB rua, no husi ministériu ha'u ho diretores na'in haat tuur loos, ne'ebé ami reuniaun no deside saida mak sei hala'o tuirmai, iha diseminasaun, iha inskrisaun ba rejime espesiál, iha ezame ba rejime espesiál, iha munisípiu hotu-hotu, iha mós rejistu ba rejime jerál, no depois iha mós korresaun, no depois fó sai ba públiku. Ne'ebé, ne'e ami kronograma katak dia 9, dia 9 ne'e ami bá preparasaun para dia 10 ami halo diseminasaun iha munisípiu sia. Sua Exelénsia Ministru bá halo abertura iha Ermera. Iha Ermera, no diretór sira, no reitór UNTL, no reprezentasaun husi UPB mós bá hala'o abertura iha munisípiu sira seluk. No diseminasaun ne'e remata iha dia